Talo whawhapito atu le, hionga atu umale, a inga o lo tatu whatasia ni tai au, ia manisi o ai fufau mai fo, ia whamanuia le tua i lau whalongo nei aso. Mana i le aso nafi. Ia, mana i fo tatu worship team, e le leiki ele le tatu, mana i le worship nei aso, i inga o le tua, I look forward for each time I pese ai le Shekinah glory. Atili ai le vi ingo le tua. Amen. Salamo fitus fulma le valu. O le fai upoe ono lima I le fitus fulma le lua. O le salamo lea e pito I lona lua, lona tele, ma lona umi I tusi a salamo. Waia e lau tusi pa ia. Ia. Da tātou whaitau wai le tala lea, o I o loo, iai se whi au mo I tātou ne yaso. Sua pēla tusi salamo fitu se fulu ma le valu. O loo iai tātou I se mata upu I le tāua o le ola au auna po le ola taitai o le tangata I le atua. O le asa ua tuanai, sa tāua o le tangata taitai o le tangata au auna. Amen. O le ngaluenga le tangata taitai po le tangata au auna, o ia o le leo leo mamoe. E leo leo mamoe lo fale, leo leo mamoe lo ngaluenga, ti leo leo mamoe fo I tonu le ngaluenga le tua, I se tofi po le alava le tiute, ma le tofi o lo e ngalue ai. Ai o le taua na leo le, na fo I mtaupu o le tai ale nei, la tatou whaitau le tusi lea. A o le whaitau winda la le tusi, o te fia whaamatala ia te oe le tala I le whaatatau le tusi lea salamo fitus fulma le valu. I want to give you a background of this story. E whaasolo and lead us I le whaiupu le ono lima I le fitus fulma le lua. Amen. Ia, o le tamaloa na tusia le tusilea, e ingoa ia asafo. Ia, po tausila fia o le tasilea o lo ingoa mua lea, o le ingoa Iosua o le ingoa whaupopo. Ai, o asafo, o se tamaloa po se tangata taitai vi inga, e le lei lona whaipese, e le lei o ia I le whainga o vi inga o le tua. O ia lasa taita ia atu mai le taimi le nei o le taitai o le worship team, I taimi o Tavita ma Solomona. O na tusi la le te maloa le tusi lea, e whatatau I le tūlanga ua iai le nu o le atua ma lātou vi inga, ua tele o na le vivi I le atua, I le ala e te tauna vivi ai. Whamail tala Yesu isi ana whaupunga o I lātou nei, ua vivi mai a te au I lātou ngutu, ai le vivi mai lātou loto, I lātou fatu, I lātou anganga. Whamai fo I la I o tala Yesu, o I lātou e vivi mai a te au, e vivi mai I le anganga, malea, se umoto. O le hana meo, nga wha sao fo le tato upu le lesi asu. Ia, ai tato aluia le wha maoni le taimi spirit and truth. O le truth, o le ala wha sa mo le truth. O le ha? O le anganga, ma le upumoni. O le wha maoni, o le faithfulness. Ia, a inga ala wha henga le e kauso, maanga ia le tua. O le whainga la o le tusilea, ua vai le te maloa leo asafu. O asafu foi e ta ua o le profeta o vi inga. Was a prophet for worship. E iai le level o le worship ma le tapua inga, e a mata le mu e o I le taimi o le wha profetanga, ua fetalai mai ai le atua, ua le angata ngau iai tātou wha pēa u la oso va sai lunga
e whaalongo le upo le tua le la whetalai māneia, o le ae māneia fo I whaasolo atu fo I ai. O le tamalo la lea, na ia vaia le situation o le nuu o le tua, ua angasala tele, ma ua te ena I la tau tele o le upu o le tua. Ona whaila ia o lana tusi, ma whamatala ai le mea lai loa mai e ia I le tua, ona ua tupu le mea lea I le nuu o le tua. Whamaila ua whaasolo atu, ona tā ua la ia le tamaloa I le tusi lea, ua toa sā le tua. Whamaila I le taimi ua toa sā le tua, ona o lola ia le whai upule ono sfuma lima, le la amata le tato whai tau, aleluia. Lua amingu ke whamakala le whai mua o le whai upe ono sfuma le wha, le la tato vava ai le whai upe ono sfuma le lima, whai tau waila ia tato whatasi, ia, pe maanga ele mele o le whai kau wha wawai a, se sui fo il tato whai tau ne tai au, le la amata atu au. Ia ngai whai tau waile oe, whai tau mai leo oe, ia, ono lima, ona maleifu ai leo le lii e peisea I na tō whā, e pei o se tangata malosi ua alanga ona o le waina. Lau whamtala atu whai upu taitasi, ai tatu mawhasolo tatu whai tau. Whamaila le tala, ua o mai le tō sā o le tua, ua vaai atu le tua I le mewa iei ona nuu, ona o mai le whai upu le ona sfuma le lima, wha mai le vaai wha le perfeta a asafo, ua vaai atu, ua maleifua mai le tua, pei o se tangata whato ala mai o lai moe. Toi wha mai la I o lana wha upunga, I lana vaai atu, pei o se tangata tangata malosi, ua alanga ona o le waina. I sesi wha upunga wha lata mai, o lona winga o le vaai ale perfeta lea, ua vaai atu le atua, po le tangata fo le ua o ngā I le wainga, ua ngofo mai lunga, ua matua I ready to do something, leanga o lea ua tumu I le waina lon tino, o le vaai la lea le tamalo I whai upu lea, ia whai tau mai le ono. Mai ua nofo mai le tua ona taia le tua o lore o tangata nu le le ustai ate ia I fai upo ono fitu fa mai na ia te atu foi mai ka ko fai ka fa kasi ia ko sui foi ono fitu fa tasi ia na ia te atu foi I le fale ie o Josefa na ia le fili foi le tu ainga o Efraima. O le taimi le I le atua, ua tilo ma vava ai le atua I se tangata na te taita ia lona nuu. Mau mai. Leanga le nuu ua vaai le perfeta le worship le mea lea e tāu ai, le supernatural le atua, leanga a e le iloa atu mea la titupu, I lau wala taitai, e sauale ti a apolo fai ai ana whainga, a lai pungi sao e wha leanganga. We must need to see and hear in the spirit what is going on. O leo langa la o le tangata taitai ma le kerisiano, you must know what is going on I le lafu mamoe le iei. O le vaai atu la lea, whamai la tala tuspa ia, ua tu lai ia le tua, ua vavaai le tua, ua sue le tua se tangata e tofi ma to call e taitai le nu. Mai la le tua ua le tala lea. Ua vavaia tu le tua le tribe e sufulu ma le lua I tua ainga Israelu. Ona vaia tu le tua ia Josefa. I loa e tātou tala Josefa. O Josefa e makaukia mea e tele I o launga whai a Josefa. Ia aele I pikia le Josefa mai. E o vaia tu le tua le au Efraima. E le I pikia le tua. Ona whaasolo solo leo le vaia le tua. Ai tau atu le vaia le tua. O ai le tua inga na piki le tua. O ai? Ia whai tau whai upo fitu ono sfuma le. Ono walu ia. A ua ia filifilia le tua inga o Utah. O le maunga o Siona na ia finangalo iai.
Sau lava le atua, ele o le ngā, ele o le la, ele o le la, o Utah. Piki lo ele atua Utah, whai mai o Utah ua filifili ele atua, o Utah o le maunga o Siona. Mount Zion i te tonu Israelu, le o whaalongo la alu le malanga nisi o tatou Israelu. When you go to Israelu, e lua maunga e te vaiai. I te tonu o le pā Jerusalema, o lo iai le maunga e tau le maunga o Moria. A iai le si te mai pito e ta ua o le maunga o Siona. E leo se maunga la, ai ua whaingoa o le maunga o Siona, leanga o i e loa tuai le vava ai a Moria. I te tonu la ina, whamaila le tala le tuspa ia, ua filifili e le atua Utah. God chose the tribe of Judah, e iei le mafuanga, filifili e le atua. O Asafo, o lea tala noa ia Tavita. O Tavita, wai loa i tātou, whamaile tātou whamatalanga ia Tavita. O ia o le tangata e tutusa le loto ma le tua, a man with the heart of God. Tātou loa foi o Tavita o se tangata vivi le tua is a man of worship. O le fatu o Tavita, the heart of David, is the heart of worship. Judah o Utah, o le winga o le Utah, o le worship. O le tribe of Judah were known ngai loa mapikia, lea ngai loa le tua o i o lo iai le fatu o le vivi. O le heart po le fatu lea, o le tangata e vivi atu le tua, o lo sa ili mai le tua. Whamai la ua i le taimile nei, ma le taimile nā, ina ua o mai i le, o na tā ua lea o Siona, o i ngāla i tutonu i nā, ua Avia ma center, the spiritual center o Israelu, e o mai le taimile nei, i tutonu o le vaenga lea. Whamai la ua, whai upo e ono sifuru ma le iwa, ua na whaia tatu whai tau le ono iwa, ua na whaia foi, o lona malu e pei o mea mau o lulunga, e pei o le lalolangi na ia whaavaina e whaavavau lava o le mea lau whai le atua. Na uma na piki e le atua Siona o ia Utah. Whamaila o na whai lea e le atua lona malu. God created and built his tabernacle, his temple, sanctuary, right there. I to tonu lao Siona, a e waaile lalolangi a toa i le taimile nei, e tau wā uma lotu talitonunga po o ai e pūlea Siona. E fight, e o maile au Musalemi, o maile au Utah, o ai toa i ngā talitonunga e o le au Kirsiano, o lo fight le melea. It is the heart of the earth, o le center o tapua inga, e su e ai le tuamoni. O inala, o ila le sa waile tala lea, o waaile ta maloa lea i le taua o le mea lea e te tau ona o iei tangata o le tua. Whamai, ona whai lea le tua o lona malu, e pei o le lalolangi na ia whaavaina e whaavavau lava. Tau whalongo whai upulea. E ono iwa. God built, ua whau e le tua lona malu. E pei a o lea, o le whaunga o le amatanga. Ua whau e le atua, le tabernacle, e pei o le teimina ia whau ai le tangata, mai le amatanga, o le whai upula e fitu sifuru, fitu tasi ma le fitu lua, o whai upula ia e whai e le tatou launga. Whai tau le fitu sifuru ia, ia la toi fai tau le ia tatou fai tau fitful ia wana filifilia fo i Tavita lana au auna mana au mai o ia nai lotoa ma moe tau fiela i ua filifili loa e le tua se tangata e ta ina lona nu fai mai la ua filifili e le tua Tavita o lana
au auna. O le ale winga le taitai, au auna. I le whai upu ngā so ai, wha mai na a mai e le tua mai le lafu mā moe, whai upu e fitu tasi, ia, na ia au mai o ia, sa muli muli i mā moe whāna nau, ina ia whangalava e ia kopolo na nuu, o Israel fo'i lona tofi. O le whawhanga ma le vaai o le lafu mā moe, that is shepherding. O le taitai pei ona whaamatala mai le vaiaso lea, o le taitai, o le au auna. O le ngalu wenga le au auna, o le leo leo mā moe. Hallelujah. Whamai e ata vita i le leo leo mā moe. Salamo luas fumaltolu, o Yehova, o lo'u leo leo mā moe, o anga luenga wha leo leo mā moe whai. Nā te Avia ui whea? Amen? At nā te Avia ui mea o iai le vaumua, o le whesili mo oe. O e ave lau a inga i le vaumua. O e ave lau connect group i le vaumua, po le ngale ai vau mangu mangua. O e ave lau ministry i le vaumua. O e avea lau toa lua i le vaumua. O nisi ulu ngā lii, e le iloa po le alko i ngā vau lai ai ai. Ai o le wala aua le tua wha taitai whai maila. Nā te taitai a tiau i le mea o iai le vaumua. O lāne mea o le vaumua, mea ka o le vaumua. O le ha? E ko fuala o kou ma le wha matalaina o le vau. O le vaumua. O le vaumua. E le o vau fo ie waka i fies furu sanga. No, a fresh, the baby spinach, the baby carrots, the baby stuff. Hallelujah. I say that is full of life, full of beautiful juice, steak and onion and mushrooms. It's so tasty. So a leader must lead people to that freshness. Nā te taitai me ole wa mua la le swai upu. Nā te Avia ulea. Ulea? Wa lusi ale mea. Wa ngalo li le tatou. Nā le swai upu. Nā te taitai a te au i tawhatafa o vai tawhele mūlona lua. E tatau ona e taitai i le vai tawhe le mū. O lesi e wa ai atua lai lolo le vai, ai oso ai ai, kusia ia, a laua kua iai ma le a inga i tutonu. Aua le avea lo a inga i le vai lai lolo ma palapala i kawhea sesi. O le mea ngai tā whewhea isi ta maiti. Hallelujah. O le ale mea lon tolu, nā te a, wha a fo isia mailo uanganga. Whai kau, alu kako. I lea lau lea. I koe whai mai? Ngā la o isi le suafa. O lea le i fixinga le ami o tonu. Nā te taitai a te au i le ala o le ami o tonu. O le tala lea tā vita le whai lea tua. A o le tala fo i lea o le tiute wha leo leo mā moe o le tangata taitai. Nā te taitai i le ala o le ami o tonu. E isi taimi e whai ai au mea. E kosi au mea. No toi wawa aile iai. Wo siaki po whea uma mea lai le ami o kongu rai kusi. Nga koe ave esi lai, ave esi. E ta taula ia i tātou. Langa o le mata upu le taitai. O kako uma o kaikai. Alleluia. Masalo e te leo taitai se si mea pe ono ta ua. A o le taitai mua taunga taitai ai. Taitai ia oe. Whai le tangata na iau talane. O e taitai ia oe pea. O e taitai le lei, o e taitai le vaumua, o e taitai le ami o tonu. O le mea la e tā ua e te tau nga whai le tangata. E mua e te ala mai le tai au. Aso atoa. E ke wa aipo e ka ia oe le ami o tonu. Are you leading yourself in righteousness?
I lesi tatou sauninga le o te ai. Sa au whamatala, sau lesi tangata ia te au whamai. Wa le mawhainga o ka awhila o pepelo. O lo pepelo ia. I'm very pepelo. Ia, e whawewhea o na tā ofi le pepelo. O le pepelo, ma le le tā ele. Ma isi a mea whapena. E sau mai le fatu, e sau mai le loto. O le loto leanga tatou whaitau ai, le launga le sunga ia, ene leo te mantua, kolose e tolu, sao. Kolose e tolu, kua u whaalongo le isi launga e whai kau mai ar whai upue kasi, kau ru whai upue, e lima se furu oka se māngai, a o whai upu uma ngai whaalau mai e le tāua le ami o tonu. E te savali ai, nā te whaafo isia mailo ua nganga, e ui lava ina o savali, i le vanua le oti, nā te le o mia lava au i lalo. Awai. O laula au malouto to e wha mawhanwhan. Wa i whainga leo mamoi. Ia te au i le mea o lo iai o fili. Nā te a, lau mai lea, le size 2, size 4, po le ala kua inga size. Nā te lau mai a te au, i luma o ea. O le tele lau i tātou, a ika loa, ua koe ka pungi mai le lau. A o le tangata leo mamoe, pe te ita kakala pe lau. Amen. O le tangata la le le fatu, ma le loto. A ki ngā peila i le kalesia. E ti ngā ke sau, pe ki ngā e la fualau surua. La ki alu ki au. La ki au lesianga. A mailo le tangata ua ti ngā a ika malu le koe fia iai me fai. O lai mai le fatu. E ala nga whape ngā lesi. O lai le ima losi le fatu. Ai o le mea la le tangata leo e maa moe fai. Whai mai le tala Paulo. O te o ono lava. O te o ono se ia tino mai ke riso. Ia pipi sa tui. O te o ono se ia tino mai ke riso ia mika. O le mea lea ta uai i mātou o whioi o le tara le lei. Lea ngā mātou te whioi i isi taimi i a mionga nisi o tau. Aleluia. E muli mai le anga le lei ma le lofa o Iova i aso uma. Te vaila. A e loa ngai whaile ngā luenga wha leo mamoi. E te au auna. E makoi makau. Sau, no mata nofo ma lesi tamai tai, lesi tina. Sau ia te au. Ina ua uma le sauninga. Lesi sauninga. Whai mai le tala le tina lea. E olo u to lua. Se haunga mangaku ia ke au. Pei e ika e ita e vai mai o kele o promote foi le lunga. O fai atu te loa. Ia ongo sai. Langa ko ti tiale le fatu o lo to lua. So swani iai. E ole fa le tua ma le fainga o le tua. Ele fai ngi promotion. E fai le demotion. E alu ilalo na mea. E alu ilalo. Ai la taimi. E sifi ai le tua na mea. Amen. E iai ar kai sifi. E sifia oi. Wa makau kia. Ai au auna, ile au auna ma le fatu o le leo mamoi. Fai ale tatou ananafi i le fai poiponga. Fe Denise. Oi, fe oi. O le mea le tu uai el tina lona ainga ai halu ngofo kalange o ata. Ia ngofo ia pe inga wakuai. Ia ai ole fai mai tala le sunga ia Frank na fai le tau tino ngā Denise fai mai Frank. O le best tau tino ngā le o whaalongo i se fai poiponga. O fai atu ia Frank. Ko ke ainga mai Denise fai e fui lau. E le ai. Fai atu. E sa me whapea i lau. Fai lo manatu whapea.
mai tala Frank, kasi ala uva aile kenkiki au aunga lelei. Tasi ala ufaalongo le kangaka ilo au aunga. Eke ilo lelei ala kangaka mai il faku. Mai kangaka lelei il faku. Ilo lelei ya eke tisen le mea. Ya tenis. Ya koi fai mai makau la fo manga yo nga fa upunga fa ku ya ko. Ya tasi e fo yatu. Ole mea la. Fai mai la le tala le. Ile fai upulea. Toi va vai. Fai upu e fitu sifuru maltasi. E fitu lua fai tau mai ia. Makua fie mo moe anka koe kalesi. Toi fai tau mai ma le wha maoni ma tau loto i le afionga le tua. Fai upu e fitu lua ia. Na whawhanga foi e ia te i la tau. E tusa ma le wha maoni o lona loto. Na ia tai ia i la tau i le poto o na lima. Ma le wha maoni o lona loto. O le ale mea ka o le loto. O le hale loto. O le tangata e tolu ona vaenga, o le tino, o le loto, o le mafaufau, ma le anganga. O le loto, o lou ola lea, o le lou fatu. Your heart is sure. Le whaperitani e whamai. And David Shepard, whamai lesi whaupunga, and David lead, ngā tai ia tāwita, male loto male whamaoni, with the integrity of his heart and the skillful of his hands. E tolu la mea tāua le i o te fia whamatala ia i tātou, o na tātou oila i e whale. Me mua i le whai upu e fitus furu whamai, ua fili e le tua tāwita lana auna, o le wala au, God called David his servant. Me lona lua, na auna lama tai tāwita, ma le moni o lona loto with the integrity of his heart. Me lona tolu, na ia tai ma le poto o na lima. Tolu a mea tāua, ia e iloa e whatatau i le tatou matau pulnei. O le wala a wina oe, o le lelei o lou loto, ma lou fatu, ma le lelei o au mea whaingaruenga. Ia lelei o lima. E tāua lava mea ia. O le loto la o le tangata po o lou fatu. Whamaili tāla le tuspa ia sili le puipuia o lou fatu. Na ia, na i mea uma. Out of everything, you must guard your heart. Ia puipui, ma koe puipui le leia lou fatu. Ai se hame kaunga puipui oe. Ia o tātou loa, i le tino, e iei mea le fomai e taunga wa iei tātou fatu. Aleluia. Le whaale nganga e te tauna puipui e oe lou loto. E ala na tā ua le puipui o lou loto. Le anga whamai Jesu, e le o le mea ai alu tu tonu e le anga ai oe. A o le mea e sau mai tu tonu o lou loto. A e fia i loa se tangata, anu e whaalongolongo i anga tala. Listen to his or her talk. E ki whaalongolongo lo i tala le tangata, o mea ngai sau, o mea lai tu tonu. A e whaalongo la le leo mā moe le lei, o le lei o tala e sau ai. A e whaalongo ngai le tangata e mai le tu tonu o le fatu. Malona loto whaale nganga le tā ua, malo wola. O le o onga i o me e sau isi kaimi. E teti, e noti, e sau mea whapenga. E iei la taimi, e se sea i fo i le tā la tātou e whai, ma le me sau le loto. Ai, e sau nia le atua me toi fufulu ai le loto. E te mwhaina e toi whāto ese. I leo langa whaaleo leo mā moe ma le whātaitai. E pito sili ngā wawa ai lelo loto. E le ngata langa o i e saua i uma mei whafo.
A o I, e sa wai au upu e whai. Whamaila I o Solomona, o tātou upu e whai. E o lai, pe o ti ai. The power of your words from your tongue will either kill somebody or lift up somebody. Lesi mea, e alanga te taunga le leilo loto. Leanga o lai ai mā moe te whawhangaina. There are people e mawhai o na leanga ia upu ia whai atu I whafu. I lo a inga, amata mai le a inga. Actually, amata mai ate oi. You tell yourself the goodness of God. E kai mi wo so mai le ki nga, e kai mi wa e loko leanga, e kai mi wa e se hau mawhauwhaunga. A mata inga, ngai whai ate oi, e se le ngā manatu, e se o te le taliaina nā manatu. Lona lua, a whapea o le tai o se ministry po se connect group, ai sau le tala I lo loto, I te tonu e le tala whengai, nga e whai leia loto, leanga, alu ese. Loto ti ngā. O lesi taimi, e te taunga mātutua la tātou I le, whainga le loto a. E ei tangata e maale lato winga. E ei tangata e malu lato winga, ai maai. Ko vai tangata e malu ai wheu. Vai le kari foi le inkia. La koe whakau so kari wheu. Kiro, o le maa ngai ai. E maua so oi la, e kau ka ai aku. O kase kinga. E eis tangata e wheu whapenga. E kau le whaia in kala. Kama voi ai te whiu ai whai a koe. E le whia tala noi a te oi. Whapea la se kama piko I dangerous a kamanga. O le kama foi e pe e while mu whamailo ankolo o maliu. Kama api William. Wai a kanga ai. E longo fia lau fo linga mai while mu. Kamanga mu kua I. O onga o kamanga. Ai kiro sui lo le fatu. Koe wha popo mar while mu. Ia o mo koi o kei a mea uma. O kei mea uma. E ei la taimi e itanga ta whapea. O asola. Masani la whai. Masani ke lea o le mele o le whai o le tala maai. Kala maai fo ngale e kipi e kangaka. E kipi makala. E sau la ina. E sau le mea fo lele o le malama lama. I le alofa tu noa o le atua. Le malama lama. Okay, the mercy of God. I didn't really understand the grace of God. I really, okay, le iloa le ami o tonu o le atua, okay, le iloa le o leo maa moe le lei, o le mea lau ke whaia, e pingi le kala foi le le, ia pā, oki ro makangaka. Sa whai, whapenga o kala. Kama foi e, le whai mai tātou, e le a whia. Ke no kalanga, e koe ka e alo uru se tēm. A whai le lei au tala. A whai le lei. O le whesiri e whawhenga a whai. E te loa a whai ina ua e matua. Ua matua oe. I le whalenganga. Ua e matua. I le alofa tūnoa. Ua e matua i le whaatamatane. Ua e matua i le awa ma le whaiata tau. Eke ma, o aula, e whai e pēra o tale a wā o kou ma kua perfect a o tau. Le aima se si o tau. Anga malu uma o tau. Ngā se whai e whātai ta inga. A uma lo mai uma le wala au. O le mea la, e whai e lau tale. Ua o ina la, e toa while e mulo o loto. E aua koe whai a ngā kala mama ai. O le ti ngai o isi. E ia isi whai mai au. Ua mako ki ngā iau kala i whai. Ia o whai atu. Ia, se i whai mai o le ala o kala ua ki ngā ai. Langa isi taimi. O lai sa o lau kala. A lai isi el mea lai e le si tangata. O isi taimi. I le si i tū lo loto o lo loto ma lo fatu. E iei ke mongi isi. E ke whiwa lai ka un whai e whaale leila u me kala e whai lesi. A o ke mongi la ika mai a oi. O
O ngā lai, e au ngā i fo i la kama mama ai ia. E kua au kama mama ai, e ia ia kaimi. E ia kaimi o kama mama ai. Ai au wale oso o kaimi se, au wā e pā hai le pomu, ia ngale e whikawire o le mea. O le mea la au e whai. Sa o wa o ina ia. Ua mata na sui le whainga o tala. Ua o loa calm down, o ngo sai, ia whau le tangata le nā, o ngā fu e kau mawhaisi ngaka ngaka. Same with our children. E vai aktu i lau whanau le mea lai ai. O ngo sai i lau whanau leanga e sili atu lou leanga. O iai le tūranga ngā i lo le mea lau e lau whanau. Amen. E sao. Vai mai le sunga ata spale. That's right. Of course, it's right. Aisia. Vai le swinga, ele tua. Sui foia. O fiu sui la pengi ngafi. Tu ia na tala I tau ko ti ngai fo se le nei asu. Ai o le winga la tala. Wa amata na fa matuaina le fainga malo on sai. E ai la I lau leo mamoe I tangata ia te leo malo va I fafo maisi. Langa ia langa whaitala isi, o lai ti ngā. O lai lei wha maanga loa lava le mea ngā tupu I le tasi walu iwa. Po lewa kaunga vesi. E tilo I tangata. O le whainga o lau taita inga I tangata. E fua mai I lau talitonunga I le tangata. The way we lead people often comes from the way we think and assume of people. Mau ka mai kala lea. O le ta inga o le tangata, o lau vaai le si tangata, o lau vā whialoa I ma le si tangata, e masani na sau au manatu mai a te oe, e whaatatau I lau talitonunga I le tangata lea. E whaatatau I mea ia e te whaawinga ina I le si tangata. What you assume about somebody is how you lead somebody. And what you assume about somebody is what you look for in that person. And what you look for is always what you get. O le winga la ngā whaupunga whaingo fie la ngā whaua kau ngumi mani ma whawhau isi. La whail whataita inga, pēr la o le sunga ia pati. O karikongo o pati o se kangaka leanga. Se le, pēr la o pati o se kangata wha, pēr la fia poto, pati ai ngā o se whataita inga le. Kei fwoi wai le pura mai lau kama pēr. Whapenga iei se asonga ma whemisa iei mapati, ngā le usika ile li o pati a, le sunga ia pati. Ngā ua aila ia, ua o walu ma o mawhauwhaunga, ma o whapeane, o le usika ia gaka le asole. Then I started to believe o pati o se tangata le ustai. Ua a matalanga o iei o talitonunga le ua whau, so se mea lai whai, ua o le koe waaia koe se si mea, ua tūlau matatio ata, o teimi umo ke vai apaki, o skaka le uskai. Every time I look at him, then I assume, ki ngā langa sui mea, ki ngā kele launga, ki ngā, ai lea ua mau i o mawhauwhaunga. O le tangata lea, o anga winga aia. O le mea la le se, e leo pati, o le se o au. Whamai leo Yesu, whamole a, wa ai mua le o ngā la aunga I lo maka. La e so ngā whangakua whapenga I lesi, ai le lo o e mai se. When you assume the person is like that, o le mea latu, ua e taita ia loa tangata, mai mafo whau, I le mea lau o mau I lo mafo whau e winga le tangata. E mawhaia ranga whatu ese ma uma mea ngā, ai ale sea oi le whunga le lao. It's gonna stay there. Every time you see it, whainganga, ai e nasa si mea koe kuki. Wa kiri ai no whamautuina lo manatu. E wai, nango mea ngale li, nango le li ia. You will never change people by thinking like that.
Do you hear that? You will never change people, and you never change yourself if you don't change the way you think about people. O le mea lai whai. Whamai le tue a perama. Ta u mea lai le o iai. Pe ia o lawa iai. Call things that are not as if they are already there. O la mea lai whai. A yengi ka whapenga. Wa o ma o suilo mafo. E mo ia lai masaro mo i leo langa re tangata rea. A o suilo mafo. Matara tispa ia. O le vaai a Yesu. A vaai mai le tua ia te oi. E se hala ma vaai. I lau vaai a i le sia. O le mea lai a u whai. O te vaai la le tangata rea le o atoa. Ma o te talo le tua fau tangata rea. Langa ia. O leo te leo mamoi. I am building something. I am building something. Hallelujah. Ora vale la ona. Ko te kia. Ora mea la tāua ia tātou. Fa mai tala le tāua ora wala ungo tāwita. Na ia tai le lafu mamoe male le leo le lotu. Mea mua ora wala uina o tāwita. O tāwita. O le kala le kato whai taua. Na amata ina ua leo sitai ia saulo i le tua. Ona whaila tala le tua. Pa mai le tua ia Samuel. Samuel, alu malau ue whao uai. O le wala au nane. Tolu tua i ngā wala au ai tangata. Mua o le wala au ai tangata o ia. Lona lua o le wala au ai tangata i le tua. Lona tolu o le wala au ai tangata i lesi tangata. O le wala au nā leo tāwita. Na wala au whamai. Ona filifili lea i le tua o tāwita lana ona. This is the calling. O le wala au o i tātou umala. All of us o wala au i le tua. E le ai masesi e le wala au i le tua. Wala au uma tātou i le tua. O mai me nila o ke pese a sāwari ki wisu. O pe kua i maa mai a asu. O kasi maa mai a le wisu. Ai me munga le mongofo ia. Whakari po a whesi si kausanga e whaisi lako. Mai e te. It's beautiful. Whao ngāle mea ngā watu le tua. Whao ngālau mea lofa. Na wala awa i le tua. A e le whao ngā ina. E awe seina. Whai mai la tala tuspa ia. Ua whai atu tala le tua ia Samuel. Samuel awa te pole ua te ena e o tangata hao. E leo te ena oi. Ona te le tua Samuel. Ai a mai ia tāwita. Ar maria la tala leo. Mai o am tāwita. Alu i whaile wha unga le wala aunga o tāko o am Samuelu ia tāwita. Whaile tua tāwita, alu i whaile lea. Ai whamai tāwa Samuelu. Te le tua. O ke pupo lea, ai loange ia o sau. O leo ke sau i whaile me le longa tu. O lea ala sau tāwa i whaile. O whai taula ni whai pule mau whapeani. So, o lea ala sa talia le tua le la whaile. Samuel the prophet got the message, mai le tua. E anu e whao u tāwita. A lai lua sangu. Ua whewhe la le perfecta. Le anga whamai lanta, ai no mea o sangu. Whasio ki o sangu. Ai whamai tāwita. I le tua. A e anu. Whai iai o lea e te sau e whai lotu. I'm coming to offer a sacrifice. Tene no koe e mana tua o e konge kinga e la tala le whai atu. I se si whao punga, pe e whōrina mai, e leo tau e le tua me sao. Ah, au punga mai. Whai atu e tala le tua. Ai, Samuel, ia, rana karara whai. Ai whamai le tua, au ai ke whai iai, o lea ke aluaku e whao ure, e wara au ka mika. Whai iai, o lea ke sau e whai e offer the sacrifice. I se si whao punga masa o ai vai e. Ke wale ka oe le tua mesa. Ai te loa, ina ua outu e whai tau le si vai ngā tana. Whamai la ia, whai atu le tua. Whai ai o le te sau e whai tapua inga. Ai te tango invite ma iai, ia Iese malana whanau e o mai. A o mai loa, e kere popole la ia sau. A o mai, ona o whai atu la lona ia i le tangata e whao. O le ale songa whata i tai loa ina. E iei taimi, e ke whaisinga ai
le whaunga pe whai po le arata le whai si mea. E ei la taimi e te toi a wha perso. Pea o pepero e po le ane na me kau whaia. There are moments like this. E te tau e whatani le tua. E ei la le poto e mai le tua. E kari ei le tarisa. Ina ua o mai whawhine tua roa ia Solomona. Ua kau vai pepe a. Mai le solo pepe ngara o pepe lea can we compete on the baby for mai. Le tua Solomona. Le tua mo koe whenkami. Le kala whai. Mai le tua whai ei e kipi pe. Ia, o tātou role tana. Rātu Solomona e kipi nā pe. Uma enga ngai roi ni o tangata sau. Mea whapena. Sau tala e seta. Sau e seta whamai tala ale, tuspa ia. Ua, aruatu e seta i lumor tupu. Whamai le tala e seta i un tangata. O le a o wanu i lumor tupu. A o umaya. Ai ngā anu e seta, e ese le whaupunga nā luma e seta. E iei teimi e mai e le tua, e poto nā loloto. E whai ei whaunga i lo ai, i lau ngaluenga, i lau ministry, i lau... There are higher levels. I face, a tere taimi o ke facing ai mea lea. There are cases I face, e te whaina kāma koe whainkaare o kurana kari. Ai ke lo, o le whape ngā mai le ngā paia, e tara e tanga whai ei. O mai no mai tanga. Sau lesi tanga mai kara, tatu rolta. Mai tala, perfecta. Kaka sao alare, kasi, maua lunga ka mani. Pia o pati. Oka. Sorry, e sunga pati mo ia, mo ia pio ene, o sunga e fata, e te lere, raa mai. O ia, i le uwa, kam fai poi ponga, fisiri atu lale, ia laa mai tala le. Al perfecto, kaka sao lale. O le paai lale perfecto. O le kaka lea, ke lea ngupe. O le kaka lea, o rai kila ma fai loma. O le kaka lea, mangaila kavana. O le kaka lea, o le panga iai. O le kaka lea, maku ako. Ai whamai tala le tu. Wrong. Noti ha. I di mangaila, whakore ina. Whamai la tala le perfect. Si, le tu. Si a oro mga kamal kaka lea. Whamai tala le tu i perfect. Oro problem. Give up I heart. I look at the heart. The problem of your leadership, you're looking at the outside. Amen. When it comes to Famaila, ina ua o ina tawita, ona leo ma melo tawita, ma le fatu le lei. Amen. Ma le poto ona lima. It takes time to develop our leadership. O ingala, le sa o tatu tala le. Ia, le la, fa vawe atu le vaenga lona lua, o ta o so, le ta o lo fatu. A umana nei, ma ta upu i lau whalongalonga. O le asa o mea ta o e te alma. Anu le aso le nei, ma te talo i le tua. Ia, le leilo lotu. Ia le leilo fatu. Le tua wha mangalo ni mea ni manatu e le vitau. O me uma, e sini le pui o lo lotu. Lango i e tupu mai e le ani. E tupu. Go and count your heart. Lona lua o le tā o le fatu. Pa mai tala Paulo. O aso nei, ua to tele le au, a o le ein tama. We are here with many instructors, but not many fathers. O oi, ia a pia oi matama. Ro ai. Yo fo itina nga wātou ai, oi fo i o tama. Ia iai oi matama, it's strong wa kalesia, it's tele o tele lau. Whatonton. O le tangata, e te tau ona e au auna, ma le roto. O mana tā ua le whatu, tā vita o le whatu, whale leo mā moi, ai te ai salamu, luas mumani, tō, a le vaenga muli muli, o le tā ua o le whatu, whamai tā le lau ma i tatum tata. O le tā upu le asura nei, o le whatu, ma lima o le taita. O le wala au, o le fatu ma lima o le tata. O le atu le lima e whaile vai asore, the hands. Ma maina tai ma le poto na lima. But there is a higher level
E la le mo mawalunga atu ile tai au auna polonga male isila sanga ia tai. Famai tara le pele to. Na au auna mose ilona fale male le lei. Aina au auna Yesu ilona fale ole atali. Moses lead and serve as a servant, but Jesus served as a son. Amen. So say ministry alta trikalisi. Mangaya ya sungaya pauli maleola au ona la tu group. Afa peo lai te laulo o se tai. E te tau ona e au ona faatali. Ma faafini. You must serve as a son or a daughter of that ministry. Mangaya pe pesi ale savali kiriso. O ai le tau te mama le tau tina. Ale sa fai mai. When you serve your leader, you serve to the highest level where you are a son or a daughter. Serve them. Amen. O le mea la, o le tangata la e te o le level le na, leanga ua e whanau fawina. Wa amatu lo fatu le kakonoa. You give your heart to Christ. For my life, you're just by here. Ona ta ua leo oe, o le atali, ma le afafine, o le atua. The final part, a ila wola au auna. Ika kou ia kai kai, whaifi au, mai tato uma ia te ia mea. When you serve in the church, you serve as a son and a daughter of the church. Amen. If I feel how can you see that? Ole atali, whamalitara le, te mai no natali. Le akari whamo mawole nga. E fōi mai lana tala le, whamalitara le atali le prodigal son. Dad, aua le toi te ua o se a. O se atali. Ai ta ua o le a. E ke ron kati te ma. My son. He didn't say, my servant, my son, come back to the house. You welcome the prodigals. That is a shepherd heart. Welcome the prodigals back in your ministry, in your house, in your family. Ko sape akari whamo mawolo akari polo afi, olo akari ia. Amen. It doesn't matter where they are, where they go, still your son. A day will come, they will open their eyes and they come. And as a shepherd, or you welcome them. As I let you leave my two of them, and whatever us, by the Wakari Lang, Sao, Faba, Mama, come. Ekile Kapea say, size 2 for size 4. Ekile Fire, Ekile, for my time at the ma. Son, or me umba, or me. Amen. What does that mean in the context of leadership? Ole ana wing on a man. O me o mai e fai le tua ya te oi. E o lo for le tua. O me o ma. That's all for you. It's all for me. When we serve with a good heart. Amen. When we serve with skillful hands. Yeah. E ta ona e le fai ana le pa muli o tato. Skillful hands. Ole vai aso lea. Ole a chief ia ila tautalama. In the how-to, the practical skills of hands on leadership. I will share on how to win people's heart. I will cover next week. Ore si tangata whainga tāna manu malo ia, tangata ele i roa whai. Whai matu, tau noanga, lisi aso kumaritala, lisi eli, wase se ao, you are wrong. That is a good way of killing people following you. So it's a type of practical skills I want to talk about next week that will really help you in shepherding, serving God's people. Amen? Yeah, tatu tura ilua. O te vivi a te oe a wana whaia e matautia tatu whai waini nei taia. Thank you, Jesus.
O te vivina te o, wana te whaia anu. O le fatu o le taita, fatu o le au auna, o le wala au lia o le au auna. Nau auna le tua ia tawita malfamaoni lona lotu. David, shepherd and lead the people with the integrity of heart. Tatu kalesia, tatu word fale le asone, tatu le tua, soswani lo fatu, soswani lo lotu. Lona lua, famena ia taitai, vale poto ona lima. Tatu mai le vai asolea. So fisosoni atu fa fena fa potori mari tata. Lo vai aso o tuanai sa tatu taranoina o le ale tangata tata. O le tai au ne ue fa lomo le fatu. Ma le vala au o le tangata tata. Yo le vai aso lea o le fa potoina o limo le tata. O le secret o lo fa maoni le tu. Amen. E fa maoni le lua mafutanga ma le tua. E matua I matatia ame. A o le fai fo I tato. E le au ngane fe au le nei. Pe a whapea le tuina tu lo fatu I le tua. Amen. A o iai o I le tai au le nei. E le ia vatu lo fatu I le tua. Vatu le avaloa le nei. E fa o reina I lo nganga. E tau o le whanau fawina. Hallelujah. Tra Avia o e ma atali. Pea e vatulo fatu I le tua. Vatulo wona. O le whaotanga lea. Ma le whaoreina o le tangata. A o le I whaewina le tatu te tau. Iese si o mana mia le whaotanga le tua. O lona winga tuinatu lo fatu I le tua. Tuinatu oi le tua. Si mai lo au. Iese si o mana mia lea. Tau sana. If you've never given your life to Jesus, raise your hand. I want to pray for you. Tava moe. Tuatu lea noa. Iese si oro iai tatu saunina. Mana tu na tu lo rola mo le tua. Si mai lo au. Jesus, ke masalo wa te lia o mai tatou whaatanga a Yesu Christo. A whai tatou tala. Le tua lo mātou tupa. A whai lau upu ne yaso tu e whapanatu ia I mātou. Ia pui pui o mātou roto, mātou whatu, mātou wola. Ina ia mātou au auna le tua o le leo mamoe le lei. Ia mau ai lo vi inga le tu. Talo foi fa mangalo mai ai mātou I le lava o le matua. Ma le tuai o le ustai ina ia vawe ai le matua le tu. A mangalo foi le tua ia I mea e fai ma manatu o I mātou e le tu sai ma lo finanga. Talo ia fa mai o mātou fatu ia sole nei. A malo lo foi fatu nisi o lo maua I le ni mai tanga le tua. I pray your healing power. Talo le tua whamanuia ia I mātou. Mātou te fia I le lalalangi. Mātou te fia I au whamanuia ai e sini le leo ina o mātou roto. Whaftai le tua lau whiau, whaftai o vi inga le asore nei. La mātou o maulunga lo vi inga I o mātou roto. Talo le tua whamanuia I ngā ruinga le nei asu. Nei vai asu. Suafo Yesu. Amen. Amen.